Yintoni leyo? Khona mani umuntu enokuphathele yena endifuna ukubonisa yena. Ulapha kule ndawo sikuyo. Futhi ngimtrephile ukuze abe lapha. Kule ndawo siya kuyo. Yafuna umbona uready? Yeah, ready. Okay. Okay. Yabona wena. Ngiyabonakala ba ukufuna uphila. Awuthanda. Uthixo unika ubomi. Ba uphile wenze kakuhle emhlabeni. Kodwa wena uyihlulakala ukwenza lokho. Khangale. Uyayazi justice. Ngicela ukuxolela kuyo into engenzileyo. Ngicela ngixolele. Ngiyacela. Ngicela nokuxela kwenzeke into kuyo yonke into engiyenzileyo like after ngitshayisa umntana wakhe ngicela ukuqala kwenzeke into. Like galamini ndiyenza ngitshayisa umntana wakhe. After that ndizazange bala kwenzeke like kuyenzeka ntoni kum. Ndive nje ndaphanika and nengqondo nayo ive seyalala ndazi ba mandithini then ndaze nje ndadrive imoto ndahamba. Ndihambile like about 30 to 40 kilometers ngiyazazi uba ndiyaphi but ndiye ndadrive andiyazazi uba ndiyaphi yonke ingqondo yakhe ibifrizile. After that ke ngoku ndingacinga uba like irongo ndilenzile but still ndinoyika ubuya because bendoyika ubanjwa. So khanixelele ikhona ijustice kule nto uyenzileyo wena.
No, akho ngxaki. Ndikuxolele. Kodwa mntana makaxolela. Ndiyacela ukunixolela. Tell Nanam. Nanam was everything to me. Was everything. Just couldn't say Nzima. And you decided to take it away from me. Why? Why? How would you feel when man ngabulelwa kumntana? Ungaziva kanjani? Phendula damn it. Ungaziva njani if ngabulelwa kumntana? There's no sugar. Vincent. Aku sudah Vincent. Vincent, cheese. Vincent. As I said before, I feel like you don't appreciate life more. And I feel like you deserve to die. Bengishilo nje noba ndixolele. Qha yonke le nto endiyenzayo ndenza ukonelisa umntanam because akaxolelanga yena. Okay. Ceda ukumamele. Okay. Ndi-CEO. Ndi-major CEO. I can give you thousands. Do we think imali izawubuyisa umntanam? Xolo yonke le nto endicinge ngayo. Like bendifuna nje abantu uba like sixolelane sigqithe kule into ndixolela ngelo hlobo endicinge ndacela. Okay. So I've got 3 questions for you. And in front of zonke. What else did you do after wenze laa nto oyenzayo? Otheni ungayozi bambisa emapoliseni? Oh, you want me to kill your child? You know, they say that it works, it does have an effect. I'm doing bad teaching young. Okay. Ne? Okay. After that, when Cheson Tanako, then the engine, and then Galopini can't go Zula. Then the police station the next day. Testing Payan and that was and I was confess. Then you will go. Company was can't go confessing that chick. Company was okay. I was talking like cut off and cut off ambulance of the like cut off like that. So you ufuna bulala wena? Kodwa umntwana uswelekile. Bulala wena. Khona ndifuna undenzeleyo. Vincent. We are going live. Ndifuna uconfesse yonke into oyenzileyo. Ndiyacela kuyinto kusikwenza nto oyinto ndiyacela torho oyinto kusuthi ube like umntu wenze nentloko wenza ngayo. And 5 seconds. Oyini. 4, 3, 2, 1. Molweni. Okay. Nakwenzeka into endiyenzile ndiye ndatshayisa umntana. On that day into eyenzeka I was in a hard like I meeting, so ndagqitha coffee shop
then ndathenga ikofu, then ndayisela ngoku ndiqhubayo, then I speed up kwibump, then yachitha ikofu. So ndisathe ndihoye loo nto uba ndizosula, and then ndatshayisa, ndastopa ndiyojonga uba nditshayise ntoni. Xa ndifika ngumntana inoba baphaa ku-6 hours. Andikwazanga uzibamba, like andiyazanga loo mandithini guys. Ndapenika, ndangena emotweni, ndadrayiva about kilometers away, like 30 to 40. Then I realized that I have to go back there, but andikwazanga guys. And then ndaya endlini, xa ndifika endlini khange ndikwazi ulala, khange ndikwazi uhlala. And then the next day ndahamba ndaya epolice station. Ufika kwam phela epolice station khange ndikwazi ukonfesa, ndinajika. Tell them how evil you are. Tell them. Okay, guys. Ayindawo lehlolo ngicabanga ndikhona. Andinguyanga lo muntu like at all. Ndimdaka kakhulu, ndimlele. But uba ndiye ndafa ziniyazi uba babingento engamabomi. Like nitshile into zale mhlophe. Uba uclever wena ne? Ntibela, what are you doing, Appa? Ntibela, do you know how I had to find you? Because in Mbaleka ufunthetha nam, I had to trace ifone yakho man. Andifuni uthetha nawe wena. Uyazazi uba wenzeni. Are you really gonna talk about that phambi komuntu oboshelelweyo apha? Ntibela, what the fuck are you doing apha? You betrayed me, Thabo. Wait, betrayed you? How? You forced me to confess about unedibene nomntana man. You asked me about 10 sithi la mntwana innocent. And I told you uba nami naninomntana watshayiswa imoto wasweleka. I don't remember that. Of course you won't remember because you were hypnotized, Thabo. Are you really gonna blame that on me, girl? Now Ucho, I was hypnotized. So I was not aware of what was happening. Kana wena obona ngabe lo mntana is trying to divert you to look into something else. Uyeke case yakhe bebulela umuntu. But unodole uthi innocent nje la mntana. So obviously innocent nyani. Everyone as associated naye la mntwana just dies. Do you call that innocence wena? And Ndibela uba lapho bophelele sisi umtorturation wenza whatever you want to do to her, want help. That won't console you. Fine. Yay. Uyabona? Yeah. Nyekambe Mtibela man. We'll talk about this, just the two of us. That's not gonna happen. Wait. Mtibela, how did you find her? Mtibela, I'm asking you a question. How did you find her? Utibela sasuba ndikwazi umfumana, like bekhona into zami ndifowunela and then imithi masidibane kwenye indawo. Then ndiye ndaya phayana. Ngoku like ndidibene nabanye abantwana ayi-2, but after ndibabona ndikhange ndikwazi umove, khange ndikwazi ukwenza niks. Like actually I'm trapped sasuba ndilapha yonke nto le. Who helped you? Khona mina ngumntana ongacacanga ndiye ndadibana naye phayana. So sahamba sadibana namantombazana amabini endaweni elihlathi mani. Sadibana namantombazana ayi-2. There's a lot you need to tell me, man. See the mess you just did? You made a mess, man.
What happened to you? What happened to the young girl obene ambitions? The girl enagqibela ndimthethelela uba angene kwi-police academy. Umntu owayethanda into ne-justice phakathi. Ngoku you going against the law. Why are you going against the law? What if lo sisi ugqiba uphuma apha ngoku angahamba emapoliseni ayefile case about kidnapping? No, she wouldn't dare. Because yes, that's never going to do. And she's lucky ukuba ndazange ndimbambise. Vuyokazi, Mtibela, there is something I need to tell you. You know, you're an amazing person. I appreciate you as a friend. You're so amazing. And I love you. But did you know ba apa good police si corrupt ngana? Sonke singamapolice si corrupt. I mean, like, you can go anywhere up in South Africa. You'll never find the police on the street. For instance, if we get a tip off that we will never go there until those people disperse. Do you know why we do that? Because we are human. Look at me. In the flesh. As for when you need bangaba, and I've told you in fact many times about Puma case over you. Just close it. I've told you. No, Mubana, and this is a case. Because this child is innocent. Detective. Vovo, just create anything. Talk to brigade. You're not feeling well. You need counseling. This case is just too much for you. Counseling won't help me. Detective Ntibela, there's something you need to know. Did you invite them? After you betrayed your friend so many times. Oh, now this is about me. Somebody talk to me here. Is there anything you want to say? Yes, I was the one handling the case of Danago. But that case, the time we English, I could see, but this is a total failure. We went there on the scene. We looked, literally looked for anything we could use as evidence, but nothing we could find. There was literally nothing we could find. And the assignment case when the English, I had to make a maqingam. But the Puma case, leave, and then I went and leave. The case was assigned to somebody else. When I came back, I had nothing about the case. Please believe me. Okay, so the next person why you hang the case, why you find? Because we sit in jail, case in jail about the count. And that's why I don't go. They're not trying to face my police. Because then for now, we'll do this one. After everything he hits, I'm going to go.
How do you feel? Uyazi ba umntanakho uyayazi ba umuntu wayihandle case yakho umntanakho failed you. Someone who claims to be your friend. Detective, I want you to give me a word and I will do whatever you want me to. Ntombazana ndini. Ufuna ntoni apha kakade? Ufuna ntoni apha? Like this is between me and her, not you. Like go phuma baba before I lose it. Lose it. Is that what you got? Detective, say a word. Do what you think is right. Detective, I said do what you think is right. What? Detective, before anything happens here, I have a message for you. Yes, he didn't know that you had a child because he met after the accident. Thabo stole and burned the docket after he was bribed. Vovo, please. It's me, your friend, Vovo. You know I've been there for you. There's so many things I've done for you. Like when you needed my help, I showed up, Vovo. I'm sure there's a lot that you can remember. A lot of good things about me. Thabo, I am done with you. Bonile beba mujudas. I am done Ayibona sibizelwe lo so ngidinwe ba udini ubona nje. Hey bafo. Wesithe nembabhalaza noba nebhabhalaza. Kudala sihlele apha 30 minutes yonke seyigqibile. Uphuma kakho. Athi manje komnolwazi benje. Hayi wethu, hayi khawume andini. Masimlinde nafike. Mangabikho kwamuntu owenza move apha simlinde ade afike. And ke ukulethe ukuba akazanga nandaba zimbi. Uselabo. Ngivile ethi egroupini yefamily. Ngibhale ba. Ngibhale ngathi ungqamele somewhere. Into ebaluleke kodwa. Sofa ngaye basefamily. Imbebi. Ngathanda sibizelwe ukufa. Hayi manthandi, into engxaki yakho? Hayibo bengibuza. Akho nto yokufa apha. Buza ntoni? Buza ntoni ngomntana? Thula man, ntungokhosi usikwe susikisi. Cha, amtolet. Anohamba mna apha. Nisikene into xa ifika umkakho ngoba ziyabila kulanda ndivela kuyo. Ekuhlala kancinci ngolini. Hayi. Akho mntu uhambayo apha. Sizamlindani afike. Sawuhamba sonke. Sizawuhamba sonke apha. Neighbor, like lapha. Ya noba imoto yakho ngonafika. Uyafika kodwa. Angikhiye bokungaka. Sensual becifana yonke into esiyibhalile. And ndicela nokuxoxa ngomntana. Songomfanele. So ucela uxolo. Loo nto yenze ukuba ucinge uba sikuxolele. Mamela apha ke sisi.
Ukucela kwakho ucela uthetha into kubana sikuxelele. Yabona ufuna ukwenza umzekelo ngawo nefamily yakho naphakathi. Ifamily yami. Sengishona ifamily ngena kuyo yonke. Ifamily yakho ngena. Ndifuna wena uve oba buhlungu obuvisa uvuvu. Yonke la pain wayeyiva uviwe wena. Kwaye ke ngizoqinisekisa ngempela uyazi. Ouch. Njengoba uzoqinisekisa ukuthi sure. Wena ke uzobenefita. Angaqaqto. Kanqale lanto besitha ngayo efonini yenzeni. Bakhona. Khani njani. That's good. Yes. Imamela ke. Ngathi ndifuna ukwenza lokho. Are you sure? Like nothing but the truth. Inyani asoze ngiqhathe. Enye into lo mntana wayehlala nomakhulu wami. So nje wayehlala nomakhulu wami ngokudala egxothwa phakathi nathi simgxothe kuthiwa akafuneki phana makhulu makamgxothe. Qha makhulu bengade amgxothile. So sisajwayele lapha kuthiwa makhulu uswelekile. Avele wasweleka ke ngoku. And then ke kusweleka kwakhe i-autopsy zibuya zisithi aziboni into babulewe intoni. Ngathi ngumuntu lo vele walala kavuka okanye wafenda wasweleka akakrwitshwanga akafakwa poison uvele wasweleka nje just like that. Oh. So that's the same thing yenzeke khona. Okay, so what did you do after that? Kaloku waye wahamba la mntana so usayiyeka ke ngokanjalo because savuyela nje bemkilithini. The same thing yenzeka ku ile yenzeka kwabantwana benzama banceda. But somehow I believe ba la mntana innocent. Akakho innocent la mntana. Akakho innocent. Tu ungacingi noyicinga lonto akakho innocent la mntana. But if i-autopsy report ibuya isithi akubonakala into sizothini? Like sizothini xa sizithethelele? Baza? Yeah, baza kuthi. I thought sizodibana sobabini and then the public meeting day yano. No man, I just thought man ndingave ngendibize bonke like sidibane endaweni eyi-1 yabo. So sisi bathi ngubani ke nani wena? Ngumfundi. Okay, sisi Nokweni. Bengicela torho like uthethe yonke laa nto ubuyithethe police station. But behave if ungayithetha in front of aba bantu so that bazokuva nawe isiqinisekiso. Into yenzeka. Ndithe ndilele. Ndaphupha into emphefumlweni. Uthi mandenze into. If andiyenzi le ndathi mandiyenze uzofisa izinto endake ndazenza ezingekho right. Ndiye ndothuka kwelo phupha. Emva koko umntana uye watshayiswa imoto. Owesibini umntana uvele wanyamalala. Ngoku ndiyoyika. Yabona ngumama ka-A wonke ke lo uNomba bayamblackmaila ngoku. Yazi ngandizayo ayisense i-bad spirit elale nawe. Yabona umama lo mntana lo, she wants to help you because I feel like wena zangu baxolo. No, sengamqonda. Yayibona ke le nto ndithetha. So tell me, what do you want me to do? Fine. So I feel. Oh, okay. Lapha kuwesifana wami engimthandayo. Engimthanda kakhulu. Oko sadibana impilo yethu. Zange saxabana,
Siphethene kahle sisosilvana. Hey man, ntoni ngoku? Kuthi unganishabelela nje sibari? Akho ndingakho sibani. Nje ukubulela nje. Umuntu unguye nje ongasenzisiwe. Ndize kuwe mntanami Sindi. Umntana onembeko othandekayo. Like ihlobo enza ngalo akho nditsho uba andingumamakho uthobekile. Ceza uhlawule ihlobo lelo ungatshintshi. Ndize kwi-princess yam kudala kamamakhe. Uzosoloko uphuma entliziyweni yam. Mama ke kuthanda ekusapota kwe yonke into ofuna uyenza emhlabeni. Ne? Dadewethu. Mntaka mama. Usoloko usecangwa kwam, ndifuna ukhala, ndifuna ukonwaba, ndifuna uhleba, usoloko undisapota, azange wandijaje nje ebomini. Usoloko undixhasa amaxesha onke, usoloko ukhona endawudini. Ndiyakuthanda. Okay, guys. Ufikile. Usibizele ntoni apha? Phola sibaba. Phola. Ngokuhlapha phansi. Okay guys, nansi into. Ne? Ukhona imini bendisemsebenzini. Ndisiya emeetingini. So ndaleqeya khona ke ndaqoma ke ngingene nje apha coffee shop kuba nekhaya ngiphunge iyo ngithi yami like la mini nje tani busy. So ngexesha yonke ndiphuma e-coffee shop ndiyakhona ke ngoku ngisale ku-Golf and Drive. Ndabe ndileqa apha ndilate then ke ngoku ndasichithela. Ndabe ndisula loo nto leyo so ngoku ndisulayo ke ngoku ndatshayisa umntana. So tshayise umntana ke ngoku then ke ngoku ilungise yonke loo case then ke bathanda bakhona baphinde bandifumana and then ke ngoku banditreatment. So ila case danyobe khona detective. Yeah, you. Oh, usathetha kanje ngicela ke kusithetha. Apa mama notete lahlep? Mntana. Ayondithini le nto nje. Okay guys, nesasho kanjalo. So ke lo muntu enyusho wabo abantu aba la family nesilwane. So ke esi silwane sabo ke ngoku sifuna igazi. Then ke ngoku sifuna kwalapha kuthi. Hayi ucinga hayi awunojinci. Habo kuyiqa masobu. Hayibo mna ndife andizokwazi ukufa mna andizokwazi ngiyacela cela nikhuphe mna Claude andizokwazi ukufa mna shem aya soze ngikwazi mna Hebethunana into ezawuthwani ke ngole hayibo hayi mntaka mama sewangcola kanje ngo Sensho guys ne ngehlubo lenza ngalo umuntu esithi alisoze ntontontontonto alizuzikhethela like alizuzikhethela nina lilo esasilwane lizosikhetha apha kuthi and lifuna abantu bayi4 cela nikhuphe torho mna Claude yima mntaka mama esi silwane sesigabani sesalo muntu uncedisa umntana lo ifamily yomntana lo wamchayisayo okanye sesomama lo umntana wamchayisayo sesomntu lo wancedisayo ke ngoku ifamily ngenaphi singenaphi thina So warangisibani. Le nto ayikho mayelana nawe qha. Ibandakanye wonke umuntu lapha efamily. And ke ngoku isasuba kubenzekele nje because into yesasiyenzayo i-case ya before le into yayenzeke before. That's why your suspension ihlobo suspension ngalo. Because ihlobo loba ngasiphume ke ngoku ngakho nje isidingo sanaba ke. Hayibo. Yo. So icacile yonke le nto icace gca uba wena usetaphiwe so ikhona into abazafuna uyenze for bona
Ngoba kuthini? Lanto bafuna uyenza. Bafuna uyenza ngoba bafuna unceda wena. Nceda mna ngoba because bebezamela undinceda uba ndifumane lo mntu owabulala umntanam. Ndathetha naye kwaye ndamxolela. So what now? Yabona sisi. Ngamaqalela lapho. Usekuda phakhe bakho. Le into ininzi into sizakuthi. Sure, I am over this like ndiniwe le nto mna ngoku. Fufu. Ethandise wena le nto. Wena kuyanyanzeleka uyenzele le nto ifuna ngomntana. Enye into ufuna ukuyazi fufu. Akulingi ngiphathe into engaphakamandla. Andifuni into ezondenza ndiphulukane nomoya wami. Okay, man. Ndicinga ukho into bekumele uba ndimxelela yona. Kukuya wayesahlala phaa ekhaya moslamntana. Wayenonodoli wayethanda umphatha, wayesoloko kuye, yonke into yenzayo uyenza nalo nodoli. Wayengasoloko ayahlukana nalo nodoli. So ngenye imini ke ngoku ndaye ndathi kabantwana bapha endlini. Bawuthathe lo nodoli bayawulahle phandle. So nyhani ke bawuthathe ke lo nodoli bawulahle phandle. But ngaloo mini zange silale endlini. Oko abantwana bebekhala bengathi bayaphambana bebona into esingazibonileyo besiva izinto ezingekhoyo. Sabiza abathandazeli, sibiza amagqirha, sizama unceda yonke le nto but zange bancedakala bahlulakala bonke abantu esasibabizile bazosinceda. Ya-endapha iziphelela ke izixesha lihamba yonke laa nto yanyamalala yaphela. Wathi mna ndandilumkisa unobungozi laa mntana, udangerous laa mntana, nam ndiyamoyika. Andifuni kwa udlalele ecala kwakhe, andifuni kwa nephi ndidibanise naye. Ndiyamoyika, udangerous laa mntana. Yimani, nithetha ngantoni? Niyandoyikisa, xa nindicacisele. Bantwana nithetha ngayo. Ke ngoku mna ndingenaphi kuyo yonke le nto lokutheni kuzakwenzeka izinto ziphinde zibuyele kwalapha kum. Ndenzeni mna? No, awenzanga kwanto. Xa aba bantu they use anyone ubafuna umsebenzi ukuze bafumane le nto bayifunayo. And unyanzelekile uyenzile uba usafuna uphila. Hey ma, lo mama lona kusekwathini? Wayengekho nje mani ngowayisaphila. Kujikephi? Esaphila? Hey sisi. Izinto ezenzeka kwamoya asoze uzazi. Sibali, abona nje usiza zange saxabana, namhlanje sokuxabana. Enza mhlawumbe xa lento ongazange wafana kumnyeni wakho uyaphambana. Angizofa mna. Kanti sibizele lento ayirhaka manje ihambe. Uyaphi? Boza uyazi manje nceda wena apha. Uyazi nasi silwane sokutya kanti sizukutya kanti sakubulala sisibulala. Uyaphi? Hey man, siswane saphe sifuna ntomkumu. Sifuna ntomkuthi. Yabona sisilwane esi libhere. Elibhere elizokhutshwa lena likhutshwa kuwe liziswa apha kuthi asiyazi lo depend into zofika yenzile apha emntwini emnyulwe apha. Izinto ngena kuwe ifike lihlale ngawe. The only thing enidekayo emntwini ligazi nje qha. Hey balomntu usifuna igazi nje qha. Thina ngathi into elula. Yo, hayi mntaka mama. Uyongixolela sana. Mna andingeni le. Andikho. Anikwazi ke nithule ndasa nje nithule nimamele. Anikwazi uthula nje nimamele mina. So ndinale into le ndiphetheyo. So ngicela wena uze apha uzoma apha nonke nini apha. Thandi uzoma apha. Phakani nonke nini apha nonke. Ndinikwe le into. So njengoba ndinikwe le nto ndibuza uba nayo nawo sisi omdala. So uthi naye ndimbalile apha. Asisodwanga naye ukhona apha. So ngicela umuntu nganye avuthele kathathu. Ne? Masiyenzeli guys, just guy one phele le nto ngoku. Phambana wena. Ayinoba uziva. Sithini? Ke ngoku xa sivuthele le nto mama kokwenzeka ntoni? Khawuthule nawe mani vala umlomo wakho. Hayi ke nayo ndawubona ibhera nalisiza kum sigqibeleke apha intoni esifunayo masambeni. Ndongilakho. Hayi bo Andile.
Alo xesha le-jokes ngoku. Andijoki mna ndi-serious. Funa uhamba mna. Khake nithule nimamele. Yinto engxakeni. Angafuni usebenzisana nami. Yomntazi, le nto yakho izazithatha emini okanye because andiyi-understand. Suwara mntasi. Yonke le nto izoyenzeka ihlule right. Suwara ngobumini ngobunjanja ndiyazi into endiyenzayo. Ne? Don't go. Ngathi ngentloko. Okay, ne? Bekuthiwe kade xa umuntu ezoqala ubadisi lapho iqala qala khona ngokusebenza yonke le into yonke ikhona isebenza yonke ngokomthetho. So ke ngoku sobuqala. Nesezolena. Yebo. Hayi! Yebo. Kwenza ntoni ngokapha? Okay, ne? After yonke, yebo. Ngabantu akhethwe yonke apha. So imbi ngabantu akhethwe kuze kube khona into efuse manje ayenza. Ne? But ngicende ngubani? Ngicale into siphele apha. Ngabe khona umuntu oyikhupha ngaphandle. Hayi into enje. Wena bafu. Yakwazi yathanda ukhabisa. Kakuginye le nto. Ngicela isifubeni. So before ndenze yonke le nto le nto ndiyenza, ngicela ukuthi sibathathise ngomphela front. So like yonke le guys don't cipha manje ayithanda, aniyithandi, angiye-enjoy futhi ngaphezulu. Because apha khona umntanami, khona usister wami, khona omnye futhi umntanami apha. Ayinhlanga le nto ayimnandanga. So ngicela sincedisane njengoba nami ngakhe ngakho right. Wait, is that now? Banyak. Okay, jika nina bonita, konina, no konina. Mona Lisa. Mona Lisa. Konyo konira nibo. Vokona jikwabi kwebo. Tako piko. Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa, Mona Lisa mntanam. Mona Lisa, please don't sleep. No, ngalali. You called me. Kwenza ngantoni? Cela umbambe. Cela umbambe. Mesho akalali. Kwenza ngantoni? Mesho akalali. Mona Lisa. Mesho akalali. Kwenza ngantoni kuye? Mesho akalali. Sikanoko. Mona Lisa ngicela uvula amehlo. Siwavala amehlo. Vula amehlo. Kwenza ngantoni kuye? Just shut up. Mona Lisa. Vula amehlo. Vula amehlo. Okay. Mona Lisa. Mona Lisa. Mona Lisa. What's that? I'm trying to take out the creature out of her. This doesn't work. The creature? You see, Sikatarisha wonke umuntu that has to do with ukusweleka komntanakho, and we already sent the creature there. And if Mona Lisa uyafa ngoku or she slept while the creature is ephayana, it's game over. When you will not. Awuzukwazi ukudila nabo. Yima. Ufuna ndibulala umuntu mna? Bulala. No, Sisi. You are not going to kill anyone. Bazozibulala ngokwabo. Hold her. Mbambe. Mona Lisa. Masho akazula akalali. Mona Lisa. Choko. Baka. Suvula amehlo. Vula amehlo. Moko nika chika noka.
Ngabe ngakwazi ba kwenzeka ntoni kanti yazi ba kwenzeka ntoni? Okay, what the fuck is the door? Ngathi nangiya umnyango. Yevana. Angithola ukutshana. Cela ubuye mina. Sisicela ungincede. Sisicela uthini? Kubuhlungu ungincede. Sisihluphi. Cela ungixolele. Cela uxolo. Kwenzeka ntoni? Get away from me! Diego, ufuna ntoni? Ndixolele! Same thing yenzeka ngilapho into engiqwithayo and ibindokhula. Kwenzeka ntoni? Sisemesibini semxelelwa nangiya umnyango kodwa yabona uba gqibe kwenzeka ntoni apha? Kaloku kufuneka siphumile, ufuna ndithini? Kufuneka siphumile apha. Festile ivaliwe. Tools. Normally in movies iyenzeka le nto bendingayazi uba izokwenza umthembisa. Sisi, asikho sezimuvini apha. Awunongixelela ngesiphumile apha. Don't fucking tell me that. Don't make me mad dog. Kuphela kusipesi sami. Xolo. Xolo. Let's find a plan. Mona Lisa mntanam, ndiyacela sisi. You know why we started yonke le nto? Cela ungavumi ngoku, ndiyacela sisi, ndiyacela nentliziyo yam yonke mntanam. You know why we're here. You know who you are. Don't allow yourself to be like this. Ndiyacela, please, ndiyacela, don't allow yourself to be like this. Mona Lisa, please, be with me. Cela ungalali. Mona Lisa. Okay. I have an idea. Idea? Ewe, ndicela usene nentawuli. Ntawuli? Ntawuli emanzi. Ndiyacela khawuleza, sinentawuli emanzi. Okay. Ndiyacela ntombi, la mehlo. Sit down. Okay, Johnny. Ndicela uyithandazele. Just pray for me that yenza noba yintoni. Obhileva iba ingabe ingamnceda khawuyenze khawuleza. Sokonika lina boka, shikanyoko lina Mona Lisa ka. Mona Lisa, mntanam, just think before you do anything stupid you can do. Ndiyacela mntanam, ndiyacela. I'm your mother. Remember, I'm your mother. You brought me for a reason, mntanam. Just think. Do not allow this darkness and evilness that is inside you to control you. You have a power, mntanam. You cannot be controlled just like that. Ndiyacela Mona Lisa, just think before you do anything stupid, mntanam. Ndiyacela. Just think about me. Think about your mother. I'm your mother, Mona Lisa. Ndim umama wakho, Mona Lisa. You can't. Anything's never
Mona Lisa, just stop praying. Fire! Fire! In Jesus' name. In Jesus' name. Who must I tell? Who must I tell? You know why we're In the here. name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Fire! Sisi uyaphi? Suphakama. I need to do this. See, I don't know who you are, or what you want from us. But please, leave us alone. See, I can't use Mulan because I am trying to be civil with you. Because I follow my man. I follow my man. I follow my man. Leave us alone. Don't kill us if you want. Sisi, igazi. I think you're catching me on your own too. That's why I said that you're young and inside. Guys, why? Why is it that you're young? Yes, one of them fucking again. You're asking us why? Why since you're young after six months after young in the sense left for when? Okay, John. I want to get the hell out of here. Yes, there's no turning back. You out, you die. Just know. Please, you get out. You want to, we are people. Also, what's one up? Okay, you saw for fun. You're both ready for offer. I'm going. Sisi, cela uvula amehlo torho. Sisi. Andizokwazi uphuma kula mnyango. Uyayazi uba kwenzeke ntoni emnyango besiye emnyango. Sesablow off and then sawa. Like mna ndiyoyika uphinde ndiye kula mnyango ngoku ndiyacela uvule. Sisi. Wena usisi apha. Sisi apha like cela usizamele indlela yophuma apha. Like usisi ulele anganobulele okanye ubhubhile like dala sihleli apha and then andizazi izinto ezenzekalayo apha. Like cela usikhuphe. Ubona games xa sidlala amagame apha ntenayo aniyindawo nibhilonga apha nizawuhlala apha akwapho niyakhona. Sisi ndiyacela cela uphuma. Ndiyacela uphuma mama ndiyacela. Ndicinga ubana uba ndenza kuba ndithanda le nto okanye ndonwabile. Andikho happy ngale nto. Into enam ndiseyive ubomi befemeli yam. Nam cinga xa ndinonikhulula apha nithini ngam, nithini ngobomi bam, nithini ngefemeli, nithini ngabantu abandingqongileyo. Andizukwazi. But mama nathi kungenosicingela uba like usizamele indlela yophuma because nathi iifemeli zethu ziyasifuna. Ndithe ntombazana andizukwazi. Andizukwazi. Cela ungashiyanga. Cela usivulele mama.
I-creature yenza laa nto. Wenza le nto yenziwa yi-creature. That's why senza laa nto. Oh my God. Meaning if i-creature ingagcina usibulala, naye angafa, singafa nje sonke. And then you're expecting someone? Yeah, kuba no. And why? Desmond, close as not no younger than. Just admit it, basazukwazi unceda and no one can. You, no one can. Yabona le creature kulomna ikude kakhulu ngoku. Why? Ngasoleka nanini na. Yabona lo lapha. Sisigubhu nje lesi. Umzimba nje lo. For le ndulubizela yona le. Dlale ngexesha la mani wena mani. No, don't. No. Please. Stop this now. Sizengxakini ngoku and singafa nova. Ever since basolokela ngumntana. Aba, they decided to help me. Ukuqala, they organized omnye wabantu owabulela umntana wam. And now, ba-organize abanye ngoku. So yonke le nto lena is getting stronger. Jonga apha ke. Yabona la creature umntana. Namandla kakhulu. Why? Ngasibulala sonke apha. But ke banenzele lula. Diphatheleni umhlaba. Umhlaba uzosinceda kanjani kuyo yonke le nto? Kabe serious bhuti. La creature yenza kulomntana yenziwa ngalo. Hey, ndiyabuza. Yenziwe ngantoni? Ngomhlaba. Ngoku ke ndithi ndiphathele umhlaba. Yabona kufa. Andifuna ukuthembisa. Ukuba le nto ndizayenza ngoku ikhange isebenze. Njengoba nje sizosweleka sisonke apha.